Bokajan constituency arlo ta APHLC Women Wing sengpontanglo. Patumi Thangthang niphai 25 arni adap porphai 2 pen Bokajan constituency arlo Sarlip Terang arong along APHLC mate All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum APHLC Women Wing kesengpon amei kapadopon. Labangso amei along ahin ahin pen kachetong bang 50 sose armo atum chetongsi kachingki kachethan lapen kachepare ajaimek dengponlo. Sonsi patumi sitame Sarlip Terang arong Longkam Terang aboha along Women Wing along ansose kapangtangponji lapen kachirap kachetodunji aphan arpu sitame pekpontanglo lapen amen labangke Sangpi Bachen Ronghangpi Maiphu, Women Wing Bokajan constituency, Sangpi Anjana Killingpi Kongchunbang, Bokajan constituency, Sangpi Hanti Ingtipi Dunmaiphu, Sangpi Kasang Kropi Organizing Secretary, Sangpi Kungri Tissopi Treasurer, labangpho atum aphansi arpu pekpontanglo. Lapen APHLC Central Committee lapen LAC constituency lapen PS level pen kachetongdun Samson Teron, President Bokajan LAC cum Secretary, Legal Cell, Central APHLC, Pranjal Kro, General Secretary Bokajan LAC, Sangpi Rita Kramsapi, in charge Women Wings Karbi Anglong East, West lapen Dima Hasao District atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachunponlo. News Desk Report, Kido Live.